Malawi Camera. Yayi shuga wata shuga gulibe shuga makuti kumano shuga alipo sinzutika ya mazendesa bwanji zinthu zanuzi I don't know. Ndeya vitu mbiko mumbawa anapita nthu kuchipiko meneko shuga haya gulibe tsegulani muchi mu stores shuga ngambwe amalero karo kupanga panchi tukurani. Anyway. Matores, Edgar, vindo na Matores. Para mim, ele Matores, Sim. That's not what you are. I want to leave you. I don't care about that. All right? Don't tell me that. Don't insult my intelligence. Babana, don't insult my intelligence. This is bad. If you are Malawian, just keep quiet. All right? Okay. I said, just take it. Look. Just take for the ground. I feel it. Don't let me think about it. Madam, you're saying, I think I'm ready. No. This man now, when the trial was coming here, we took videos, but with the videos. So don't lie to me. Honorable Vitumbiko Mumba, this video clip is dedicated to you. Honorable Vitumbiko Mumba, you have proved to this nation that you are a man, very strong, committed, sacrificial to the nation Malawi. Honorable Vitumbiko Mumba, hear this and hear from me. Sindimango yankulapo, koma when it has come to speak, I speak. Honorable Vitumbiko Mumba, inuyo muli ku Ministry of Trade. Mwaonesa kunena kuti inuyo si munthu wajera. To the extent kuti mwakachita touch ngakhale ma China komanso amwenye and tikukamba pano Ministry of Labor. Zambiri zikusintha, zambiri zikuchitika kutekwa apapa anthu ena panopa akumapezeka zitatuka aona akumakhala avala jombo, avala ma safety goods, avala zinthu zozitetezera go kuminda ya anthu alomwe amene sayamika koma lerolo akuyamika okapeza kuti akuyankhula kuti apapatu chifukwa cha Vitumbiko Mumba wakwanisa kusinthisa zinthu kuma estate akuthyolo, kuma estate osiyanasiyana kusonyeza kuti inuyo muli ngati zimene amapanga Yesu Khristu kuti akafika pamalo amasinthisa zinthu, odwala amachira, okufa amadzuka, zizindikiro zosiyanasiyana, ma miracles osiyanasiyana amachitika. Now Honorable Vitumbiko Mumba, ine ndikufuna ndinene kuti ku Ministry of Trade kumene mwapita, immediately dzukani, immediately touch the ground. Onesesani kuti inuyo si munthu wajera, inu si munthu amene mayang'ana kuti uyo ndi mwenye ndandipase ndalama ndiye ndikhale kuti ndiziyenda mbali
ayi. Ndipemphe Honorable Dimba amene mwalowa malo mwa Honorable Vitumbiko Mumba. Lero mtauni ya Lilongwe mumachitika mademo osadziwika bwinobwino chifukwa chona kuti anyamata angotengana akuti ogwira ntchito kaya manyumba mwa amwenye kuti akadandaule kuti mene zinthu zakwereramo kodi tipange bwanji from nowhere kuyambika ti mademo timene tapangisa kuti taunimo ngakhale anthu ena alephere kugwiranso ntchito poopa poti munkhani za mademo anthu amangoziona ngati kuti ndizoti akhoza kungochita from the blue moon. Valani sabato za Honorable Vitumbiko Mumba. Pitani kumanani ndi ma stakeholders, macheya anthu ogwira ntchito. Mukumane nawo tauni muja amwenye, machina, anthu anyamata amene akugwira ntchito mmene mujamo, mukumane nawo mwamve madandaulo awo. Si nthawi yomangopanga ma demonstrations koma nthawi yomvana ndi kuona kuti kodi tifikire pati tipange chani. Honorable Vitumbiko Mumba ndibwerezenso, you are a man and a half. And in the cabinet of Dr. Lazarus Chakwera, mukanakhala the Mumbas like you, 10 of them, I'm telling you, pakadakhala pachapali moto. Ndendi kufuna ndikupempheni kuti dzukani pitirizani ntchito yabwino imene anthu akudziwa nayo. Anthu mene anangoti Honorable Vitumbiko Mumba aliyense anadziwa kuti ku trade sopano kukonzeka. Dzukani yambampo ni ntchito musadikireso yayi. Onesesani kuti sugar uja akhale pa 2.6, onesesani kuti bread uja akhale pa 2000 ija chifukwa pano pa bread adakali even mu Shoprite adakali pa 3000. Onesesani kuti sopano dollar ija ikhale pa 1750 ija osati ngati mene zikumangoendera mu kuti wina aliyense azingodzuka ndikumapanga mene wafunira. People, when I'm speaking through social media, sindikufuna kutchuka koma ndikulirira dziko langa limene limalitchula kuti home. President akamalamulira dziko akakhala ndi anthu omuthandizira abwino zinthu zimayenda bwino. Ndiye ndikamatchula Honorable Vitumbiko Mumba, I'm not like kufuna kuti mwina kujia kaya kuti andithandize. Hayi ndithu koma ndikutchula ma capabilities anthu amene akugwira ntchito bwino. If you may recall, ngati mmatisatira pa ma audios anga amene ndakhala ndikukamba kumbuyoko, I've been asking my advisors a president kuti musamangokhala mu office, tatulukani mubwere kunja mufike pa ground muzika muchita advise president zimene zili pa ground. Musamangokhala mu office, musamangokwera magali moto, ma VX, ma Prado, koma tatulukani. Lero ndizomvesa chisoni kuti chiwerengero cha ma advisors a president, chiwerengero chama advisors a president amene akugwa kuma primary elections chikunka chikulira kufikira lero about 6 of advisors a president amene agwa kuma primary elections. Kusonyeza kuti anthu aja ali pamwamba. Akupanga system ya up bottom, mopanga system ya bottom up. Anthu ayankhula kuma constituency pokana nduna pokana ma advisors a president kuti akhale ma MP madera, ndipo akutenga anthu amene ali oti akafucheche anthu osadziwika bwinobwino ndi amene akumapatsa maudindo. This is a serious warning to the sitting MPs, nduna zimene zili mu ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera, kuti muyembekezere kunena kuti ma primaries anduna, ma primaries ama sitting MPs kukakhala kugwa kopsa kucha chifukwa they have not been with the people on the ground. Kotero kuti akadakhala anthu onena kuti akanatenga advantage yabwino kwambiri anali ma MP awawa chifukwa akhala 6 years ali pampano. Komanso kuchoka pa 40 million constituency development fund boma ilili lawapatsa 200 million pa constituency. Ndiye budget iso imene ilipo pano pai aikweza kukafika ku 220 million pa constituency per year. Amene akanakhala onjoya oni kumafuna kumapita ku constituency now and then akadakhala to anthu amene wachifua ali ndi zowayenereza, ali ndi ndalama yokafika nayo sikuti akachosa ndalama za nthumba mwawo. Koma they have been tawuni, mahotelo, ma meeting kumachitira mahotelo and hotels. Lero kubwera ma primaries
zikhala zodabwisa kwambiri kukamuona nduna akugwa modabwisa, nduna zikugwa modabwisa, zikhala zodabwisa. Muziona ma sitting MPs ndipo zimene adanena Honorable Namalomba kuwalangiza anzake kuti akuluakulu tikakhala mparliament muno tiyeni tizipanga skulu chifukwa enafe muno moti katuluka sitingakalembedwe ntchito kunja kuti tibe maphunziro okwanira, tiyeni tizipanga ma business. I think it was like a prophecy imene anthu ambiri alephere kubwereranso ku parliament. Koma wandale amafunika visibility pa ground, munthu wandale amayenera kuti azionekera pa ground. Kulephera kwa nduna, kulephera kwa ma MP, kulephera kwa ma advisors ikhala a sign to the president kunena kuti anthu amene adawatenga ndi anthu onena kuti sadamuthandize. Chomwecho pakufunikiranso pano kuti a president atsegule maso awo kuti ana amene akutengedwa awa kumapita ma primaries kumawinawa afulumire kugwira nawo ntchito mofulumira, and ma primaries anafunika tangopitirira osati kufika mpaka April, chifukwa April izakhala nthawi yochepa kwambiri yoti anyamata amenewa athamange pa ground. Ine ndine Frederick Bile Malata. Malawi Camera.